Iba tebur tajung tepela anogo ka amangba purtem ajak külemi longjemtsüsa Tsüngremi mapang tajung bener arutsüogo. Asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tensa mapang tamajung agi lokti senden makateti arogo, saka tanübo yamai indi senteptettsüsa Tsüngremi asenok dangi iba mapang tajung bener arutsü nung, aser ano oda shia aruba anogo nung angta asenok külemi senteptsübaji kanga dang tajung ka lir, aser Tsüngrem temoatsü ka lir. Ajak dangi tepela Easter salem abener, iba shia aruba ajanga asenok Yisu Khrista taküm aliba Tsüngrem ta jangjaba dang masü saka asenok ano kenü pai nangzükba ama shia arurtem rongnung atentsü iba nung amanger. Anungji amangba purtem ajaki iba tepela nung amongtsü aser pa külemtsü ni maneni ayongzüker. Pa lir, ni metet. Tanü pa taküm lir. Taküm len temesü nung pai kü den jaja jembir. Pa lir. Tekümtet agütsür. Pa taküm lir koda metet. Kü mulung nunga pa lir. Asenoki ibaji ashitsübaji sarasadema Tsüngrem dang pa taküm aliba indang asoshi, aser pa chirtem ta asenok dang nangzükba ama iba tenüngsang agüja amentsü ni ayongzüker, oda tensai memela nungji teloki shilem agia ken matentsü. Ajisaka ozü pezü dang mapang tatsüka nungji ken kar shima lir, ibaji atentsü, sarasadema dang temulungjang nungji dang angadaktsüner, oda type sa angayonga, note sa angayonga kecha masü, ola adokang matentsübaji ni kanga dang mepishir. Ni tatsüka sarasademer iba ken atenba mapang agidi. Hallelujah! Iba shia aruba anogo, Kibuba Yisu Khrista, takokba Tsüngrem, tasü madak takok anguba Tsüngrem ta metetdaktsüba anogo, aser iba ajanga tamangertem nem timla tasen ka agütsüba anogo, O Kibuba, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Na shia aruba Tsüngrem, na ajak akoksang Tsüngrem ta onoki tali jangjar. O hallelujah Tsüngrem, nai ano maneni idaki amangba purtem külemi longjema sentepdaktsür külen, onoki ne tenüng asangtsüsa nai mapang mela nung, yangi onoki ken atenba ajanga aser ken angaba ajanga shilem agitsü nai melangma, aser wara tamajung agi maketdanga ali nungji, Yisu taochi, Yisu tashi agi, shia aruba tashi agi item ajakji nokdangang, aser nai kümzükang, aser mapang kobi ka onoki iba nung shilem agidir, Kibubai onok ajak moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Play on. Amang tului ken ela meketba, Yisui jashi tulu angu, sasangwa ken ela dak yaloktsüda, tamangi jena aoni kümzük, Kalvari lenmang peyong kü indang ao, kü indang ao, kü indang ao. Kalvari lenmang peyong kü indang ao, ni kümtettsü asen. Menenba tsübu aba tsüngdang lokdang, pa tatok indang ni memetet, ni ola angashi jashi anenang, ni ne sentsü ajak aogo. Kalvari lenmang peyong meyong kü indang ao, kü indang ao, kü indang ao. Calvary lenmang meyong kü indang ao, ni kümtettsü asem. Yisu meim koda tesüngmangtsü ka, kodang nungi kangki alu, Tebui agütsüba marok ajem, pa nüngsang teti metetdakjang. Calvary lenmang meyong kü indang ao, kü indang ao, kü indang ao. Calvary lenmang meyong kü indang ao, ni kümtettsü asem. Ni ken number mashibaji, odang mashir masü ta anga adentsü ni ayongzüker. Next. Leper nung pa mejang Yisu kümtetba mapang atonga tar Yisu Kibur. Leper nungi sakoko, tsükchirtem ajak pai kokoko, tasütimtem nungi pa shia aru, pa tatem maka pa temeshi chuba, shia aru, shia aru, hallelujah, shia aru. Leper mi tamajok Yisu kümtetba, leper kishi shibang amajok nung. Leper nungi sakoko, tsükchirtem ajak pai kokoko, tasütimtem nungi pa shia aru, pa tatem maka pa temeshi chuba, shia aru, shia aru, hallelujah, shia aru. Tasü pai mesütet Yisu kümtetba, leper kishi labo Yisu Kibur. Leper nungi sakoko, tsükchirtem ajak pai kokoko, tasütimtem nungi pa shia aru, pa tatem maka pa temeshi chuba, shia aru, shia aru, hallelujah, shia aru. Hallelujah, pa shia aru. Next. Tanü Yisu shia aru, hallelujah. Nisung den yari ashi, hallelujah. Pelata sütongpang kokoko. Alleluia. Ano amang süyogo. Alleluia. Pa tanaben masütsü. Alleluia. Leper anep amajo. Alleluia. Mulungmi sengküm rako. Alleluia. Tasübai pa mesütet. Alleluia. Paradise lapoktsüogo. Alleluia. Asen chuba taküm lir. Alleluia. Tasüba pai kokoko. Alleluia. Pa asen, asen kümzük. Alleluia. Leper ne takok kong lir. Alleluia. Kümtetba taküm lir ni metet alima nung, anokdaktsü, tatem maka taküm agütsü, taochi tashi, market nung li, ya ni metet Yisu taküm lir, alima nung pa alitsü, ya ni metet pa taküm tenla, taochi tashi, market nung lir. Pai nangzükba ayur ni metet pai jembiba teti alir. Tasü pai kümang raksa jaka pa nenoni pa angutsü. Ya ni metet Yisu taküm lir, alima nung pa alitsü. Ya ni metet pa taküm tenla, taochi tashi, market nung lir. Pai kü kirenemtsür ni metet pa alidang ni alitsü. Oko ta pai ni anepa alur ni asoshi pa arutsü. Ya ni metet Yisu taküm lir, alima nung pa alitsü. Ya ni metet pa taküm tenla, taochi tashi, market nung lir. Tsüngremi ken tenertem aser tangashir ajak moajang. Happy Easter, salam. Tesendapertem ajak dangi bener arur. Asenok praise and worship team, tekülemertem ajak temoatsü ngua ken den ajanga tanela nung ajung mesüa niba asoshi kanga dang pelar. Tsüngremi nenok taküm aser sempet ano maneni moajang. Parnok asoshi asenoki sarasadem nung maneni yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü iba sentong asoshi asenok arogo purtem ajaki kanga dang sarasadema yongya ataogo. Easter Sunday, aser ano asen sanaker Reverend Imli, Associate Pastor, pa mapa nung küm 26 tashi taba nung inyaka arur külen südi agiba anogo farewell sentong. Aser ano mapang talangka asenok sentep makatet aru, aser ano sentep tenzüker külen na combine sentep makateti arur külen, mezüngbuba combine sentep agitsüba. Iba asoshi kanga dang sarasadema Tsüngrem dang teyari mishia arogo. Tanü iba mapang tajung ka Tsüngremi asenok nem moatsüba asoshi, asenok ajaki temulungjang ajunga agi Tsüngrem dang pelar ta asübaji ashitsü, ibaji ayongzüker. Ashiba ama, tanü ya Easter, Yisu Khrista tasü madak takok ngur shia aruba anogo lir aser iba sentongji agitsü. Ano iba den külemi Reverend Imli, aji Associate Pastor, pa farewell sentep külemi agir. Anungji iba sentong nung adentsü asoshi koi nangka arogo, arogo tenüng nung aser ano yangi Reverend Imli Jamir, Associate Pastor, par kibong tenüng nung tarurtem ajak pela agizüker. Tongtibangsa, yangi tejaokertem koi nangka fellowship balala nungi arogo balala nungi jaoka lir, nenok ajaki mapang agütsüteta aruba asoshi, kinungertem nenok ajak pela agizükba ibaji metetdaktsür. Tanü ya asenok Christian calendar nung Easter Sunday, aser ibaji kümshi asenoki munga arur, saka ano farewell sentong ka benelok kechiba ta temulungjang nung karibo bilema alitsü akok aji shidakdang, arogoi kanga dang aji bilemdanga shisadangogo. Tanü kechiba iba sentong ana ya külemi agir ta süra bangla, asen tesayur Reverend Imli Jamir, pa arogo inyakyim nung aliba ama, tanü ya pa farewell sentong agitsüba anogo agi atong. Aser iba sentong yabo pa anentsübaji meteta dang lir asünungji, aser situation agi nokdanger asenok tekülem makiteti aruba to asenoki meteta lir asünungji, pa ama tenzüker tajung ka anendang yabo combine sentep ka kinali ta Tsüngrem dang sarasadema asüngdanga mishi aru. Aser tia ajak jagi Easter Sunday sa kasa combine sentep ka kitettsüsa, aser situation agi asenok arutettsüsa Tsüngremi mapang bena arutsü nungji, pela shishia, oda iba ana sentongji külemi agidi ta aroki lemtetogo. Table nung chiyongdang, külen shi süa yo, külen angu süa yo ta ser, pelateba chiyongba ama, tanü ya asenoki sentong tongtibang aser sentong tajung ana külemi agitsü. Anungji tanü sentepi koi nangka arogo, asenok yabo kanga dang Tsüngremer temoatsü anguba taküm nema ta bilema, iba sentong nung ya asenok ajaki temoatsü angutsü asoshi atentsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok arogo calendar nung 12 to 14 April ibaji Bible study aser baptism ta inokja lir. Saka asenoki March nungang Bible study aser baptism sentongji ken agiogo. Aser tang ya jokola class 10 final nungi tenzüker külen teka dang final agütsürtem aji exam tonga arudagi, anungji parnok exam ji temer külen ang, parnoka tentettsüsa anogo ka lemteter külen agitsüba postpone aser, anungji iba Bible study aser baptism ya koba mapang nung agitsü fellowship nung sanakertemi metetdaktsütsü, anungji mapang chilia metetdaktsütsü asünungji asenoki sarasadema yongya atadi ta asüba ibaji ka metetdaktsür. Taruba combine sentep ibaji 2nd May 2021 iba anogo nungji agütsü. Aser ibaji asenok asoshi kanga dang temoatsü sentong ka asütsü. Aser ibaji Associate Pastor tasen ka, tanü koba asen tesayuri azüngteta toktsür, iba menden nungji aji sanaker Associate Pastor tasen ka install asütsü, aser paji Mister Yimti Aküm, aser Changki Yimtiba nungi, pa asenok den aruagi sanaker mapang inyaktsü asoshi join asütsüba lir. Anungji taruba combine sentep nungji asenok ajak anema lia aruagi, iba temoatsü lemsatepba nungji atentsü asoshi, ibaji mepishia metetdaktsür. Taküm küm nungi, ABAM, Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga, theological students koi nanga lir, parnok nisung kar nem scholarship agütsütsü asoshi lemtetogo, kümshia nisung tenem nem agütsütsü asoshi lemteta lir. Anungji theology azüngertem kar iba scholarship agina lira bangla, iba scholarship form ji asenok DABA office nungi angutsü. Anungji asenok secretary ba ken nung lir, anungji pa nungi nenoki ibaji agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Aser iba asoshi terms and condition kar agüja lir. Ni tongtibang kar yamai metetdaktsür. Iba scholarship agitsü asoshi parnok criteria ji mezüngbuba nung, tsürabur ita nung income, ita sen below 20,000 asütsüla. Below 20,000 angurtem parnoki apply asütsü akok. Tanabuba nung shinoki apply asür parnokji PU aser class 12 tema azüngertem, theology azüngertem asütsüla. Aser tasembubaji recognized theological college nung azüngertem. Itemji aji asütsüla. Aser iba scholarship ya national level nung, India nung azüngertem asoshi dang asütsü. Aji abroad nung azüngertem alir, saka parnokji masü, saka India nung shinok azünger parnok asoshi dang iba ya asütsü. Anungji theology azünger kar iba scholarship agina lira bangla shiba ama iba form ji agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Asenok senep tenzüker mapang talangka masü, aser tang ya tensa tia ya balaka ta asenok ajaki meteta lir. Aser asenok ajaki jembiba ama new normal, new normal. Iba to asenoki ajangshia arudagi. Senep tenzükba mapang nung asenok arogoi, Deacon Board ajanga, tekülem SOP ka yanglur külen asenok nem agütsüogo. Aser tekülem nung aki ama masü saka aji tenok tangba aser control asüba aika lir asenoki külemer asünungji. Iba SOP follow asütsü atema asenok aji kanga dang inconveniences tem aika dang asenoki ajangshia arudagi. Saka asenoki tashi anga arema dang iba nung shilem tajung agiba angudang kanga dang pelar aser iba asoshi nenok nem tenüngsang agütsür. Telok ken atentsüba aser telok sarasadem asütsüba ya asenok ajaki kanga dang jangrar. Aser iba nungji dang asenok temoatsü angur ta asübaji aji asenoki bilemer. Saka tashidak wara asenoki ngua mali asünungji, arogoi tekülemi arurtem ajak asoshi aji kümdangtsü tangatetba nung asenoki ajaki jangraba kar aji süta. Aji doctor temi koba aji aser government-i koba SOP agütsür, aser koba iba yabo aji asenoki meyakba tajungba asütsü ta asüba agütsür iba nungjagi shimshima kar asenoki jangraba mapatem liakasa ibaji süita aji minyaki arudagi arema tashi angaba asoshi nenok ajak dang kanga dang pelar ta asüba ibaji metetdaktsür. Kümdangbaji sa tajungba ta asenoki meteta lir. Aji asünungji Tsüngremi mapang tajung ka bena arujang ta asenoki sarasadema dang atatsü, aser Tsüngremi mapang tajung ka bener marutettsü tashi asenok ajaki pei asoshi, aser asen anasa mena aliba, aji asen adianu asoshi, kanga dang kümdanga iba nungji aji tanga mai shilem agitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Face mask agir amentsü ya aji kanga dang onsara timtem lir. Asenok iba yimya masü asünungji timtembo aika dang lir. Saka lokti pateka ya seneba yur, AC züluka yur, fan züluka yur, aji asenok amenba nungji idakji aji asenok tebilemdangtsü tuluka lir, aser idakji asenok timtema aji aika aliba agi face mask asemtsüba ibaji kanga dang insist südagi, ashirtemi kidang nungi amai amar mepeni arurtem asoshi face mask agütsüogo, nenoki pelashishia agizüka agiba asoshi kanga dang pelar. Aser ano kar nem magütsü shimi lira bangla, ashirtemi repranger külen aji face mask shinok maki lir, parnok nem agüjang, nenok menur ang agütsüba asoshi nenoki mejashitsü asoshi mepishir, saka sa ibaji nenoki agizüka aji na asoshi kümdanger, aser na anasa mena alibaji shiba metet la jagi na, mesüra bangla pa jagi na kanga dang tsübua litsü akok nung aji, ta aji asenoki kanga dang iba nungji shilem agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü asenok tarudang entrance nung offering box yutsüogo, idakji asenoki noktsür li koda asenoki amanger, kari ano yimya mesüba asünungji amar mi noktsür ali nunga tesenshidanga same box ya litsü, anungji nenoki ibaji temulungjang nung yua tenlatsü asoshi aji mepishia metetdaktsür. Tanü ya senep temer külen Sanüker tanener aser par kibong den aji fellowship ka agütsü. Anungji fellowship nung aten supportemji lokti koi nung nungi jao ka lir, tejakortem ajak, aser kinungertem koi nung arua lir nenok ajak, aser deacon board members tem, aser DABA staff families koi nung lir nenok ajak seneptemer külen atalitsü, invitees tem, kinungertem, deacon board members, aser DABA staff families nenok ajak aji seneptemer külen iba fellowship nungji atentsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü ya first Sunday of the month, aser asenoki teti inyaka aruba ama birthday April nung shinok amongtsü lir, parnok asoshi sarasademtsütsü, anungji Mr. Wati Longkumer, I. Wati Longkumer, Pastor, pa dang sarasademtsütsü asoshi mepishia asüngdanger. Tanü asen Kümtetdakba Yisu Khrista, shibai tasü madak takok ngurer asenok nem taküm agütsü. Iba anogo nung, iba ita nung asortem asoshi sarasadem ka agütsütsü koda jangtemtsü. Anungji iba ita nung asortemi, iba taküm shibai agütsü, iba taküm nung jajatsü asoshi kanga dang mepishir, aser nenok ajak dang lokti tenüng nung happy birthday tepela lemsateper. Koi nangka iba ita asoba lir, yimli bilema nenok amendak ken nokdaktsü asoshi mepishir. Kanga dang pelar, telok ajak tenüng nung, nenok asoshi sarasademtsüdi. Tematiba taküm agütsüsang kümtetdakba Tsüngrem, alima nung tangbo nai apoktsü, arishi nai agütsü, nai lidaktsür, nai aniaor. Onoki nenem tenüngsang magütsü melitet, na majangi onok kecha meinyaktet. Kanga dang pelar, tanü Kibuba tasü madak takok ngur pelatepa anogo. Iba anogo nung ano maneni, iba ita nung asoba purtemi, na tali jangja taküm nung jajatsü, tekümtet ngur ne tenüngsangtsü, onok lemsatepdang, O Kibuba, nai memoatsü malitsü ta onoki amanger. Anungji taküm Tsüngrem, koi nangkati tashi anga nokdaka lir, aji taoba, parnok takiteba nisung shia balala lir, O Tsüngrem nai ajak ngudaki, ne tenap jagi, taochi jagi, temeim jagi, nai parnok semdangang. O Kibuba, parnok takineba balalaji ne dangi agütsüdang, O Tsüngrem, na metetba nung nai parnok den jembiang ni Oba. Aser juda Kibuba alima nung alidang, pokyimtsü, arishi, anema aliba, mapatem balala nung onok nüngdaka aliba ajak nai angur. Tsüngrem nai parnok ajak nem item temoatsütemji agütsütsü nelari. Yangi koi nunga mena lirtem ajak tenüng nung ne dang ayimtener aser mepishir aser meshitsür Oba. Yimli bilema ne parnok nem arishi tajung den liaotsü asoshi Kibuba ne nüchonung angatetba, nai agütsüba sempet angateta nüburtem tenzüka pei taküm kibong aniba, aser arogo nung shilem agiba parnoki agitettsüsa, O taküm Tsüngrem ne tanela ajanga tangatetba aser temoatsü nai agüjangma. Ajuda Kibuba arunaka maruteti, shirang yipte nung mesüra koda masüba mapar nagi nüburtem lir. Parnok iba ita nung asoba purtem asoshi aonung maneni item asoshi bilemteter. Ne tanelai parnok semdanga aser moajang ni, kasa temoatsü jagi nai parnok semdanga aser nai yariangma Oba. Aser tang nungi tenzüker ano, ita tenzüka jaja aodang, ane kushiba anogo ne tsüngdang onoki parnok asoshi sarasademtsüba nung, taküm temoatsü nung alitsü aser kümdang alitsü. O Kibuba aser Christian taküm Kibuba nüburtem dang sayutsü, nai ne chirtem bendanga agüja moajang ni ta Yisu tenüng yutsürtem ajak Kibuba nai mulungba masü. Amen. Amen tsü mepishir. Yisui la dang ashi, shia aruba aser taküm ni lir. Shibai kü dak amangdir, pa süaka taküm alitsü, aser shibai sa taküm lidir, aser kü dak amangdir, kodanga masütsü, na ya amanger asü? Tepela Esther salem amangba purtem ajak dangi abener, Yisu tasü madak takok ngur asenok menenpur asoshi, tekümtet agütsütsü iba anogo asenoki amunger. Anungji asenoka, O arungma, Kibuba dak asenoki tendi, asen tekümtet lungdang asenoki tepela ola yokti arung. Aser asen tiyanglur Kibuba madang asenoki apudakti, kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pa meyong santem lir. Iba anogo tulu, Esther tekülem den ano asen lenir, asen sanüker Reverend Imli Jamir, Associate Pastor mapa nungi anenba sentong nung nenok ajak pela shishia agizüker. Ano yangi Ainlen senzür kar danga tensema lira nenoka Dimapur Ao Baptist Arogoi pela agizüker. Iba tekülem ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi ta maneni ayongzüker. Tekülem lenia asenok ajak sarasadema anga alidang, Praise and Worship Team ajanga osang tajung ken, 114, Tanü Yisu shia aru atentsü asoshi tang mapang agütsür. Iba tekülem nung temoatsü mishia sarasademtsü Mrs. Achila Tarep tang mapang agütsür. Sarasademdi. Shia aruba kümtetdakba onoki külemer. Tanü iba anogo ya, ne dak amangba purtem asoshi, tepela tulu anogo lir Kibuba. Leper anük amajok akümba anogo, leper kishi lapokba anogo, mulumi kiküm rakpokba anogo, tasü tongpang koktetba anogo, tekümtet renemtsüba anogo, paradise lapokba anogo. Hallelujah! Takoker Yisu, ne tenüng kanga dang asanger. Onok timla makai liasü, saka nai tasü madak takok ngur, temenen madak takok ngur shia aruba ajanga, tanü onok ne chir küma, ne den pelateptsü, Tsüngrem nai iba taoji onok nem agütsüba asoshi, onoki ne tenüng kanga dang asanger Kibuba Tsüngrem. Küm ka ser ta, ne chirtem külemi longjemer, na mekülemteti arogo Kibuba taküm Tsüngrem. Saka tanü iba shia aruba anogo tulu nung, Dimapur arogo kübok aliba amangba purtem külemi longjemer, shia aruba tashi nung pelateptsü, ne tenüng asangtsü, Kibuba nai iba tensa tajung, nai onok nem bener arutsüba asoshi, O Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang, tetushi, konang sentsüwangshi agütsür. Taoji Kibuba Tsüngrem, onoki na angutsü yongyar Kibuba. Onok rujanga, tanela nung tsüra süda yangi mena lir Kibuba Yisu. Shia aruba Yisu angutsü asoshi, na chirutsü asoshi, onok yangi mena lir Kibuba Tsüngrem. Saka shiko Oba, ne nütsüngtem ima lenmang nung tenükchilar Kibuba, na majitetba, ne ola mangatetba, nütsüng kaka mesüka, Kibuba onoka lishia. Onoki tanep ne tsüngdang ayimtener, ne dang mepir Kibuba Yisu. Nai yimli bilema onok tanela tenük lapokjang. Onoki na ajitetner Kibuba Yisu. Onoki na nguner. Onoki ne ola angatetner, O Tsüngrem. Nai onok nem agütsüba tesünepji onoki asangsang nung aginer Kibuba Tsüngrem. Anungji tanep yangi tulu tila koi ka mena lir. Shia aruba ain jagi nai onok taküm shia semdanga moajang mano ta, O Kibuba Tsüngrem, onoki ne dang sarasademer. Iba shia aruba anogo sentong tulu den külemi, O Tsüngrem, ozü lenir, ozü sanüker, Reverend Yimli, küm 26 tashi, iba Dimapur Ao arogo nung tenzüka aruba, toklang mapa nungi sodianü atkiba anogo, amangba purtem ajak külemi longjemer, Tsüngrem, ne dang pelar ni aser par kibong dang pelar ta ashitsü. Nai iba sentong tajung agitsüsa, nai iba mapang tajung bener arutsü nung, O tulusang Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Kümtem süitema arudang, Kibubai inyakba mapatem onoki bilemteter. Iba yimti, iba arogo, ya tashi nokdaktettsü. Pongmang nunga mopongmang semi, ne lartem tatsük talem nung, Kibuba aremjia, merükteta, tzü ina aruba, tanü Christian kibong mirjang aika, iba yimti nung, nai Kibuba tejang tajung jenti dangja yutsüba onoki angudang, O Tsüngrem, onoki kanga dang pelar, aser ne nem tenüngsang agütsür. Taba arogo, North East nung dang masü, saka alima rangben nung, tulutiba missionary arogo ta züngshitsüsa, tanü nokdaktetbaji, Tsüngrem ozü sanükertem tamang nüktsü ajanga ta onoki metet. Anungji Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang agütsür ni Kibuba. Küm 26 tashi, Teproktsü metsü bener, nelari, timtem, jenti arema, iba arogo tenzüka arogo. O Kibuba Tsüngrem, tanübo tsükchiyong bener peladang, yangi yamangba purtem, pa aser par kibongtem pelateper, aser onoki nenem tenüngsang agütsür Kibuba Tsüngrem. Ali meimchirtemi, meyipa agütsütsü, tajangzük agütsütsü kecha makok saka, ne tenangzükbatem onoki bilemteter Kibuba. Ne tenzükertem, nai meshi metsü meyutsütsü. Par metsü, meshi metsür mekümdaktsütsü. Nai senzüka meyutsütsü. Ne tenangzükba tulu asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Hallelujah, iba temoatsüji nelar taküm aser kibong madak lidakjang mano ta. Yangi yamangba purtem ajak tenüng nung, ni tilatiba ne kilitsüri mepishitsür Kibuba Tsüngrem. Tanü onoki teka tazüng agi pa den aser par kibongtem pelateper. Saka Tsüngrem kene ne tsüngdang nokdaktsü. Aser iba anogo nungbo nelari Kibuba, taküm korang, hon korang, petinu korang asemtsü. Anungji Oba iba anogo matong tashi, iba lima nung jajayonga liaodang, nai pa nem aser par kibong nem anema aliba temoatsü, arishi tajung Kibuba nai moajang. Ozü arogopurtem asoshi longzük tajung sütettsü, Tsüngrem nai pa taküm temjena dang moajang. O temeshiba Tsüngrem, tanü iba sentong tajung asoshi, onoki kanga dang pelar aser ne tezang sarasadema mena alidang, Kibuba nai onok semdangang, iba sentong nung shirisa shilem agitsüba lir, nai parnok ajak ajungketer. Tanü yangi Kibuba zükrepba mena aliba nüburtem ajak, tanela nung temoatsü tulu ngur, shia aruba takokba tesünep menakdanger, iba kilem nungi aotsü asoshi, Tsüngrem nai onok semdanga moajang mano ta, iba sentong nüka nung bendanga agüja, temoatsü meshia sarasademer Kibuba, nai mulungba madang sang. Amen. Yisu shia aruba tepela ken ajanga kuli asütsü, Esther ken in charge Mr. Chuba Longchar tang mapang agütsür. Sangma. Hallelujah, pa sanga. Khrista teti tatem makai alitsü, Khrista shia arogo. Pa sanga, hallelujah, leper nungi pa sapogo Khrista, tanü pa Khrista asen telir pa lir, tekümtetba renemogo. Ken tajung pela agizüker. Sentong number 4, tela bendentsü, Mr. N. Imdatsüng Imchen, asen sanüker dang meshiteta sarasademtsü asendanger. Nisung shiai kechi koda pei temulung nung mulungtet, aji oda agüjang, saka nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pela shishia agütsüba meimer. Mulung süa, ni na dang tenladi, O Kibuba. Ni na tenüngsangdi, kechiaser aji tajung lir. Tesüngmangtsü temeshi Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Aser taku inla nujet, tenüng nung tenla rupees 10,000 arogo nem agütsüba metetdaktsür. Asenok den iba tenla Tsüngrem nem bena agüja sarasademdi. Hallelujah. Kotak nung aliba, taküm aliba Tsüngrem, na ajak takoksang Tsüngrem lir. Ano tasü madaka takok ngur shia aruba Tsüngremji na dang. Onoki na dak amanger, aser na tushir, aser ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ne chirtem, ne santem, ne meyongi, ne nem agütsütsü tima ta koba tenlatem, nüksü tenla, temulungjang nung mulungteba tenla, ter shilem, teka tenla, tepela tenla, takok agütsüba tenla, aser nai küm saküm temoatsü balala nungi moatsüba tenlatem pela süshia, mulung süa, ne tekülem kidang bener aoki iba sabang nung, iba temeshi melok nung inoktsür. Tsüngrem nai item tenlatem ya agizükang. Aser Dimapur Ao Baptist Arogoi, ne wadang ano rajema tapensaba nung, ne mulung südakja inyaka aotsü, nai item tenlatem ya agizükang ni ta. Nüka nung item tenlatem bendang agüja dang sarasademer, Oba Tsüngrem ya ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Sentong nung aliba ama, arogo nungi tepela o Mr. Aowati Jamir, Deacon, tang mapang agütsür. Tetidang akümtsüba aliba sentong lenir, tetushi nung kü sannükertem, Reverend Yimli kinungertem, aser Khrista nung temeim atianutem. Reverend Yimli mapa nung yanenba sentong tulu nung aser repsema asenok Easter Sunday program nung arogo tenüng nung tepela oa shitsü maongka angu nung pela shishia noktaker aser Tsüngrem tenüng asanger. Maneni ano tamangertem ajak dangi tepela Easter osang bener arutsü. Reverend Yimli Jamir tenzükba mapa nung küm 26 tashi inyaka arur tanü anener. Ajungben amai bilemer, sasar, menungrar. Tesüiba anogotem, tenzüker taküm, aser mapa nung tatalokba aina ka dang lir. Ni aji shir meshimatsü. Saka ya dang shiner, arogoi temulung lema nungloktsüba ama tamakok asen tenzükeri maludaktsü, lokti tajangzük aser temoatsü nung len ani aruba atema tenzüker dang kanga dang pelar ani ta asüba ka shisemer. Pa mezüng arudang, asen arogo tia aser jenjang tanü amai maliasü. Arogo aintsü asoshi nübu rongsen aser mangdang tajung akaba tenzüker nüngdaka liasü. Pa nem moatsüba sempet aser shisatsü ajanga temelenshi aser terenlok jenti bener arutsü. O agi masü saka mapa ajanga arogo nükla atalokdaktsütsü tebilemba tajung nung, ani bilem timtem aremzüka tenzüka aruba kuli tajung agütsür. Lai o nung ashi ama tenzükdaktsütsü masü, saka tenzüktsü aru. Iba tangatetba nung asen tenzükeri alima wadang aser tanela wadang anaprongla liru metema tamang sarasadem agi anir arogo ni Tsüngrem tenüng asangar. Asen sannüker dak kija yimya tajung aika nguogo. Pai Tsüngrem aser arogo pelaseta mulungsüa tenzük. Lai o tesayuba tajung aser yimya tajung ajanga nübur temoatsü ngudaktsü. Tapa kübok fellowship balala nung sannüker inyaka arudang, ajaklen takok ngua nüburtem aisü nung tajangzük ngudaktsü. Iba asoshi asen tenzüker dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Pai koba metsü tajung puroka toktsüogo, jenti rena aotsü, arogo pur timla aser sarasadem. Tang iba mapang nung, ni ano nisung kar tenüng jeta, arogo tenüng nung parnok dang tepelaba shiner, aji danga masü, saka yangi Mrs. Imkongsangla Imchen, asen sannüker kinungtsü aser jala. Sannüker kinungtsü dang o ka shiner, Mima aser tamang sarasadem agi nai ne kinungpo nungutba aser pa takok aji na ne takok ani ta asüba ka shisemer. Ne menerem jakten aser ajemalu yimya ajanga nüburtem kanga dang temoatsü nguogo. Asen sannüker maparen takok ngua awa awa inyaktetba kinungtsü sarasadem ajanga dang item ajak ya kokteta inyakteta ta yangi kinungtsü Ingkongsan Laimjendang aji pelaba aji arogo tenüng nung metetdaktsür. Reverend Imli, asünung ina chapter tasen ka tenzüktsü, tapa wadang tembangaka, Tsüngremer wadang metembanger. Arogoburi ner kibong aser taküm asoshi maneni sarasadem nung bilemtettsü, ner den ano maneni dang tesendaktep lia, nüngdakba mapang ajak nung na aser ner kibong nübua kangtsü ta shiadar. Tatem nung ni temeshi lai oka dang züngner, Yeremia 29:11 ima shia lir, kechiyong nenok asoshi kü sentong ni meteta lir. Oda tamajung asoshi masü, tesülen nenok nem timla agütsütsü yimjung indang tebilemba ta Kibubai ashir. Tsüngrem taochi temoatsü aser tepela aser arishi sannüker aser kibong madak lidakjang mano ta ozü sarasadem. Tang iba mapang ano asen sannüker nem arogoi certificate den sempet tilaka renema lir, ibaji agütsüba mapang asenok ya kidi. Yangi asen tenzüker nem arogoi certificate ka renemja lir, aser gift box ka renemja lir. Gift box nung ya aji tapa i koba gift renemja lir, ibaji alitsü, aser tanabuba nung tapa full time staff nung ya iba gift box nung ya tena lir. Yangi certificate yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo, Certificate of Commendation awarded to Reverend Imli Temjen on this 4th day of April, year of our Lord 2021, in appreciation of his faithful and exceptional service rendered towards the satisfaction of the church in the capacity of church secretary and associate pastor from 25th April 1995 to 4th April 2021. To God be the glory. Reverend Naiwati, Pastor, on behalf of Dimapur Ao Baptist Arogo. Tang tenzüker arua iba certificate agizüktsü asoshi mepishir. Ano iba den külemi, yangi gift box ka. Reverend Imli Jamir, a yes man, a peacemaker, an available man, a man with a heart for ministry. Tang asenoki Reverend Imli Jamir asen sannüker pa nungi tepela o angashitsü tang mapang agütsür. Yangi temeim menden sanüker aser Khrista nung temeim adianutem, Tsüngremi asenok ajak nem mapang tajung ka moatsüba asoshi Tsüngrem tenüngsangdi. Aser tanü ya ozü kibong asoshi, kü taküm asoshi kanga dang tongtibang anogo ka ta Tsüngrem tenüngsanga, idaki asenok ni active service nung retire ta asütsü. Aji saka ni Dimapur nung dang alitsü asünung, ni tepelao mashitsü saka tepelao dang ni kar asenok den lemsateptsü. Laishiba nung shia aliba ama, kechisarena ajak asoshi mapang ka lir ta shia lir. Tasütsü mapang ka, tasütsü mapang ka. Tanü ya ni aser ozü kibong asoshi Tsüngrem kanga dang pelasüta Tsüngrem tenüng asangba anogo lir. Anungji iba anogo tajung nung Tsüngrem tenüngsanga idaki amangba pur koi ka lir nenok ajak dang kanga dang pelar akodi ta ni o kar shiner. Iba Dimapur arogo ya atemata arogo ka masü. Iba indang bilemdang, ni iba arogo nung tenzüker, toklang tenzüker ka inyaktsüba ya kechi nung temsa li ta ni aibendang bilema arogo. Ni yimtsüng tila ka nung, alu yimer kibong ka nungi süa intet, aser iba amaji süa inteter külen iba arogo nung Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi, Tsüngremi maongka agütsü, arogo puri maongka agütsü, kanga dang pelasüta iba ita, April ita nungi 24 nung, idaki Mrs. Hajila kena ya külemi installation sentong agia tenzük. Aser ni kanga dang pelaba kaji, April ita nung ano ni retire ta asütsüba maongka anguba ya kanga dang pelar. Kechiba ta sür bang nenoki program sheet külenji tesülenji angutsü. Ni aser ozü kibong asoshi April ita ya kanga dang tongtibang ita ka lir. Tanü ya ozü kibong kümer küm 35 ajungba anogo lir. Aser iba denji ano tanü ya Easter Sunday, aser ano ni asoshi aji tatembangba full time tenzüker ka ama aji tatembangba anogo. Ano iba ita nungi ozü kinungtsü ya government mapa tila ka inyaker, aser la April 1 nung 1987 nung aji government mapa nung join asü. Aser ni ya April 24 nü aji iba arogo nung join asü. Aser ni ano college nung anaben azüng, aser anaben pronglaji April ita nung, aji certificate ana pronglaji April ita nung angu. Anungji ni asoshi April ita ya kanga dang temoatsü aser tepela ita ka ta kanga dang pelasüta, tanü idaki arogoi iba ita nung, iba anogo nung, iba farewell sentep agitsü maongka agütsüba ya kanga dang pelasüta dang sarasadema lia arogo. Aser ni ashiba ama kecha nunga temsa mali saka Tsüngremi maongka bener arutsü nung, arogoi ano maongka agütsü nungji, iba arogo nung 1995, 24th April nung arogo secretary ka ama inyak, join asü. Aser join sür külen inyaka aruba mapang nung, onok iba mapang nungjibo staff kangabo aika masüji. Aser staff rongnung karbo study hour asünung, aji kanga dang maongka tajung angubaji, merali nung associate pastor in charge ka ama inyak, Lingrijan nunga tatsüka inyak, aser Yongküm nunga inyak, aser iba sülenji Associate Pastor arogoi mapa melenshija aji inyaka aru. Aser inyaka aruba mapang nung, kechisa talok, kechisa inyak itemji ni mashir. Saka mapa ka nungi ka ta melentepa inyaka aruba mapang ajak nung, tematiba jenjang tashi Tsüngremi maongka agütsür, arogoburi kanga dang sarasadema nungi ta yarir. Tsüngrem tenzükba wadang nung, kanga dang tebur junga dang, iba mai amangba purtemi, kanga dang tushia, kü nem farewell agütsüba ya, ni aser ozü kibong dak kechi alang ta kanga dang Tsüngrem tenüngsanga, arogobur ajak dang kanga dang pelar, inyaka aruba mapang nung. Idaki full time tenzükertem, külem inyakertem, deacontem, tenzükba ministry balala nung koi ka lir, aser nütsüng nübur ajaki ni aser ozü kibong asoshi kanga dang sarasademtsü. Ano iba denji kü kinungtsü aser ozü kinungertem aser ni asoba ozü jangdang arogo tulu tila ajaki aser jila balala nung aliba jangdang fellowship amangba purtem ajaki sarasadem nungi ta yari nung. Tanü iba mai anema kanga dang tebur junga sentong agitettsü bener arutsüba ya ozü ajungba agi masü. Saka nenok sarasadem, amangba pur ajaki sarasademtsüba ajanga ni ta kanga dang amangba pur ajak dang pelaba ibaji metetdaktsür. Ni iba arogo nung join sür inyaka arudang, ni kodang fellowship balala nung Tsüngrem o jembir, sentep agir, iba mapang nung mapa kar inyakdang, item ajak nungji amangba purtemi, ni metetba purtemi, memetetba purtemi, ajaki kü dangi phone aser WhatsApp nung yoker. Aser ano temetongshitsütema metongshitsür, aser ano encouragement agütsüba, appreciation, item ajak agütsüba, item jagi kanga dang ni encourage sa, tasü itchia dang, kanga dang jangratema iba arogo nung küm 26 ta shiji lia arogo. Ni iba arogo ya metemer aika arogo balala nung inyakertem nüngsen agi sünger, odang mepelateba agi sünger, kanga dang khuret bener metemertem aika nüksü yimadang, jepadang, ya koda asütsü ta inyakba metemertem aika dang nguogo. Saka iba arogo nung ni kenü danga iba arogo purtemi onok staff indang, kü indang, nüngsen jembiba mangashidang, arogo tajung ka nung yamai tushia dang, Tsüngrem tenzüktsüba ajungshia dang, tasü ishidakja dang, inyakdaktsüba arogo iba tashi ya nüburtemi angatet no ta, iba arogo nung inyakba yabo tesüngmangtsü jangratema dang, pelaseta dang, ni aser ozü kibongi kechi akok iba jagi arogo nung shilem agia inyaka arogo. Nenok ajak dang kanga dang pelar aser iba tangatetba nung asen arogo alitsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür. Iba arogo nung ni ashiba ama yimtsüng tila ka nungi adokba nisung ka tashi mai jenti agi dang sünger, kü kinungtsü kena tashi mai jenti dang bener Tsüngrem mapa inyaka arur asünung, nenoki bilemba ama, nenoki akinaba ama, nenoki jangraba ama, ni aser ozü kibongi metongtsü, mapensa, menyakteti jenti dang alitsü. Saka meimchir dang asünung, kechi inyaktetogo iba nungji temulung sür külen tashi maitba tamakoktem ajak nung nenoki ozü kibong nem tatokba agütsür külen, ano maneni ozü kibong atema aser kü taküm atema sarasadem nung iyaritsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür. Ni iba service nung retire tsür külen kechi inyaktsü ta aikati asüngdanger. Tsüngrem mulung, Tsüngremi kechi inyakdaktsüner, aji Tsüngrem dang ma ta asenoki ashitsü makok, saka kü personal, odang ni sarasadema bilembaji mapang tatsüka nüngdakba purtem aji nüngdakrabang yaritsü, aser nüngdakba purtemi akinrabang yaritsü, saka full time ministry bo mapang tatsükabo aji join masü atatsü ta odang kanga dang ibaji sarasadema bilemer, saka Tsüngremi kechi mapang bener aotsüdir ibaji asütsü. Idaki sentepki sünga mener, ano iba anogo nung kü nem nenoki konang nüngsang tajung aser ano arogo purtemi aser arogoi kechi ozü dak malangba certificate tajung, sempet tajung agütsür. Item ajak atema kanga dang pelar aser sentep temer külen idaki koika arua lir ajak yagi odang kanga dang aji temoatsü agüja salem nütsü, saka nisung aika asünung ajak kibo salem mesütettsü südi, saka nenok mulungjang nung bilembaji Tsüngremer taochi ajanga kü nem nenok mulung sentsü tajungji aji Tsüngremi kü nem angatetdakja lir. Anungji nenok ajak mulungjang nung kanga dang meima bilembaji kanga dang pelar, asenok sentep tesenshidang arua agi salem mesütetdaka, aji salem asü amaidang ni nenok ajak dang pelar, aser nenok ajak Tsüngremi talidang moajang. Aser iba Dimapur Ao Baptist Arogo ya kanga dang idaki ni jangratema pela süta Tsüngrem tenüngsanga kü tsüsü nungibo ni pela pela dang temulung süadang iba arogo nung inyaka arogo, aser yamaji iba temoatsü ma nung iba Dimapur Ao Baptist Arogo Tsüngremi moajang ni, aser amangbapur ajak Tsüngremi maneni dang moajang ni ta iba tepela o jagi kü o atemer. Idaki sentepa aliba pur ajak dang temeim salem metetdaktsür. Thank you. Kechiyong nenok asoshi kü sentong ni meteta lir, oda tamajung asoshi masü saka tesülen nenok nem timla agütsütsü yimjung indang tebilemba ta Kibubai ashir. Asen sanüker kuli tulu asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür aser pela agizüker. Tsüngremi ne taküm aser ne tarutsü ministry ano tali moajangma. Tang asenoki sentong dangi meyipdi, sentong number 7, Temejaken Arogo staff in charge Mr. Chungshimanen tang mapang agütsür. Koda tepelatsü anogo. Asenok ajaki kanga dang temoatsü nung sentongtemji akiyonga arudagi tepela aika lir aser item rongnung oda toklanga tenzüker Kibuba mapa nung jangratema tenzüker külen anema dang lia tashi itita ano oda asangur ama dang sa retire asübaji koda temoatsü tulutiba asütsü. Reverend Imli Jamir, kanga dang temoatsü nung iba anogo ya amunger, Tsüngremi tali moajang, pa nüngtem nung Tsüngrem tenüngsang akoba ken atentsüba lir, iba ya metemer Jungshimanen, asen youth director, pai yangluba ken, aser sarasadema, iba ken ajanga, ajak den temoatsü ya lemsatepner. Iba anogo Tsüngremi moatsüogo, tesüngmangtsüba temeim taoji agi aniogo. Atura mapang nung arishi teteyong, Tsüngremer tenzükba nung taküm lia aru. Ner kibong moajangma, ner kibong tenati angma, asenok pila liaka, tenzükba nung anenaka, kotak nungbo mesenshitsü, tetipela ken atentsü. Kotak lima matong tashi, Kibubai neka liang. Iba anogo tashi pai aniogo, tarutsü nung pa temeim tekagi pai anitsü. Maneni bendanga Kibuba den lia, kotaker hon kurang tajung nai angutsü. Ner kibong moajangma, ner kibong lenani angma, asenok pila liaka, tenzükba nung anenaka, kotak nungbo mesenshitsü, tetipela ken atentsü. Kotak lima matong tashi, Kibubai neka liang. Kotak lima matong tashi, Kibubai neka liang. Ken tajung, ken sütajung pela agizüker, sanüker kibong atema sarasademtsütsü Reverend Kika Jamir tang mapang agütsür. Reverend Yimji Jamir, kinungtsü aser tanur, arogopur ajak tenüng nung ni sarasadem ka agütsütsü asoshi, yangi noktaka alitsü asoshi mepishi mendaktsür. Mulungra bangai kena nung. Parnok asem noktaka ta, ni Tsüngrem o ka azünger, O Tsüngrem, kü asangwa mapang nungi nai kü dang sayu, aser tang tashi ne tesüngmangtsü mapatem indang ni sangdongogo. Tang O Tsüngrem ni tambur aser kübu pua aküm nung nai ni tesündokma. Taruba pututem dang ni ne tashi aser oluba indang metetdaktsütsü. Sarasademdi. O temeshi, temeshi, temeranger telok Kibuba. Ne tenzüker, kibong, Dimapur Ao Arogo asoshi, nai tesüngmangtsü, temoatsü kibong ka küma, nai pa pika anir aruba asoshi, hallelujah, onoki na tenüng asanger. O Kibuba, jangdang lima, iba yimtsüng nung jagi, nai Abraham ajaba ama, nai par kibong jateta do. Nebu lima toktsür apu süang ta. Ur lima nungi apu sütsü ashiba ama, nai pa dang jembi nung, par tasüyim, ali, lim, alu, jaga ajak ki toktsür, Dimapur lima yangi arua. Nai ashiba anga, o, kü metsü trok tashi tenzüka arudagi, nai tesüngmangtsü tanüba ya, Tsüngrem, ne temoatsütem züngdangtsüsa, aser nai lena anir arubatem, tasütsü wara nungi kümükbatem, mapa nung takok agütsüba, pa inyakba par kibong, ayako inyakdang, arogo maparen ajak nung tejang dangdaktsüba, arogo khuret ajunga, ajema ajema na tenzükeri menemnemi wadang koka aruraktsüba. Hallelujah, Oba, nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü official sa Dimapur Ao Arogo nung tenzüka aruba Reverend Yimli kibong tanü anenerko. Saka Oba na tenzükba nungbo tatem maka. Nai ordain sütsüogo aser iba tenzükba ya bener jajatsü Kibuba. O nai tashi agüjang ni. Asem yonga manitsü par kibong jajadanga metsüdaker malangtsü. Kibubai, tamang nungi tamang dangi, nai par kibong aniang. O Tsüngrem, arishi anogo talang nai par kibong nung moajang. O Tsüngrem, nai koda Abrahamer kibong, Kanan lima dongdang, idakjibo ayawar denji. Saka ano, Kanan nungi, Ijibi luli, nai tesüngmangtsü moatsü. Takaba nung, san, nashi, takaba rongsen jenti züna kümdaktsü yamaji. Tamang jenjang, luli aluli jajadang, nai moatsü arudagi, ano nai moatsütsü. O Kibuba, Abrahami Isak tela dagi adoba ama, Moria tenem tongteta ama, tanü jaja jaja aruba do, Oba, nai tongtetdaktsüogo. Hallelujah! Nai tenüng asangergo. Nai ner kilir kibong, ano, maniba tashi ka nai agütsütsü nung. Nai tenzüker Kalebia shia ama, küm 85 tashi nung ano, ni tongpang ya otsü tashi ta lir. Oba maniba tashi nai agütsütsü. Aser par taküm kibong, iba lijak nung lia otsü asoshi, nai küm 300 moatsütsü amanger. Kibuba Tsüngrem, par kibong, kong lisema odir, ali taküm chiyongtsü, tanela chiyongtsü, talubusa alemer kibong ka nai kümdaktsütsü. Kibuba nai par kibong, mangni sangwali nai mangdangji agütsütsü. Tenyar Paul dang yama nai jungkai adoktsü. Kibuba aji na arogotem asoshi temoatsü asütsü. O Kibuba, kintem asoshi ano, ne tenang nübatem, Oba Abraham den ama nai moajang. Kibuba Tsüngrem, ne kilir kibong, ani bilema tekümdaktsü mano. O tia ajak nung Kibubai, tashi agütsütsü, tasütait agütsütsü, tangatetba nung tali agütsütsü. Kotak nungi yimaloba ayongji yimoka ano, kintem atema temoatsü kibong dang südaktsütsü. Kibuba, par kibong, iba Dimapur Ao arogo nungsa ano onok külemi tekümteper. Na Kibubar wadang nungsa aotsü. Temetanger tajungtiba küma aotsü. Oba nai par kibong ano maneni wazüka tokjangma. Ya tashi nai par kibong ani aruba ngudang, sentsüwangshi, konang tutushi ajak ne nem dang agüja. Temang tanela ajak ne teküm nokba nung maneni yujang ni ta, Yisu tenüng nung tiang nor tsümla temoatsü meshia sarasademtsür, nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi par kibong moajang. Amungnü sir külen Deobar anepungi Mary Magdalene aser tangar Mary leperji ajidangi aru. Aser ajiang, menoknok tulu anok, kechiaser Kibuba tenyar ka kotak nungi alu, aser arua lungkiji meküptok, aser iba ma nungji amen. Pa terprangtsü tsüngpret ama aser pa sü rechep ama temesüng liasü. Pa tsüngken tsübuba agi tanükertemji atenden, aser tasü ama aküm. Aser kotak tenyar jagi tetsürtem dang ashi, nenoki tetsübu, kechiyong Yisu shiba kangki nung angenlok, nenoki pa bushir ta ni metet, pa yangi mali, kechiyong pai ashiba ama, pa shia aruogo. Arung pa mejangdak ajiang, nenoki yaktawang, aser pa nütsüngtem dang shiang, pa tasü nungi shia aruogo, aser pa nenok dang tama Galili aotsü, aser idakji nenoki pa angutsü. Ajiang ni nenok dang shiogo, tetsübu, aser tepela, tulu nung parnoki leper nungi ilunga watok, aser pa nütsüngtem dang sangoktsütsü asoshi asema ao. Aser ajungbena Yisui parnok ajurua ashi, junga liang, parnoki arua pa tetsüng nung süta külem. Idangji Yisui parnok dang ashi, tetsübu, wang, aser kü atianutem dang Galili wang ta shiang, aser idakji parnoki ni angutsü. Tang asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, o jembir Reverend I. Wati, onük Kibuba shia arogo, tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, aser amangba purtem kuinaka Tsüngrem külemtsü asoshi yangi lir nenok ajak dangi ano maneni Yisu temeim salem bener arur. Asenok senep tenzüker kendaka jungogo. Sentong ana kira sentongji, mezüngbuba sentong temogo aser tanabuba sentongji tang asenoki tenzüktsü ta asütsü. Ani pelamai ka dang lir, küm ka aser ta asenoki yongya ataba combine sentep tanga lir asünungji, aremzüka amentsü asoshi ano ibaji mepishia metetdaktsür. Reverend Imli, Associate Pastor taba, küm 26 tashi asen arogo nung tenzüka arudang, pa dak nungi tangazüktsü aika dang angazükogo, pa indangji jembia dang lenitsüka tanü ya, saka jembiaka asenoki jembi matsü masü. Tsüngremi ajaba angatetba tenzüker taküm ka pa liasü ta nguogo. Aser iba tangatetba nungji Tsüngrem tenzükdang, Tsüngremer arogo asoshi, aser Tsüngremer yimli asoshi, sentong takok aika dang pa ajanga benarua inyaktsüba dang masü, saka pa den inyakertem, onok anünga aliba staff tem asoshia, tangazüktsü tatishitsü tajung aika dang toktsür aor asünungji, kanga dang pelar ani ta asüba. Aser pa amaji pa tsüngsü nung onoka anidaktsü, aji takok ngutettsü amangba purtemi ya onok asoshi sarasadem nung yaridaktsüner ta asüba, pelaba ojang ka shisemer. Kibuba shia arogo ta asüba oren ya, Mezüng arogo nung amangba purtemi kanga dang pulua amshiba oren ka ibai liasü. Tiobar anepdangshia, parnok tekülemi arur aser parnok achiruteper. Aser iba achirutepa mapang nungji parnok o parnok nayongtsü nung Kibuba shia arogo, the Lord is risen ta parnoki salem shitepasa achirutep asü. Aser parnoki tiobar anogo shiaji Resurrection Day, shia aruba anogoa ta asübaji, kanga dang metsüngareta agizüka iba anogoji parnoki kanga dang metsüngareta amung. Kechiaser, parnok asoshi, mezüng arogo nung amangba purtem asoshi, iba Resurrection Day ji kechiba metsüngareta amung ta süra bangla parnok asoshi, shia arubaji parnok tamang tamendakdak, parnok tamang nükmen, foundation of their faith, ibaji liasü. Anungji parnoki iba temeshi amung nü Yisu Khrista shia arubaji kanga dang metsüngareta parnoki munga liasü. Tanü asenok onok, Kibuba shia arogo ta agüja lira nungji asenoki, iba onok nung ya tongtibang aji onok aika dang jembitettsüsa lir südi saka tongmelang agi Yisu shia aruba indang kuli kar külemi shisadangtsü asoshi ni yangi sarasadema bener arur. Shia aruba aser kangki nung angenlokba ana tatalokba ya kenyongi dang yimya balala nung ataloka lir ta asenoki metet. Kangki nung angenlokba, Yisu Khrista kangki nung tepsetba iba to kodang reprangdangdir, pa tepsetba tobo public ajaki nguadang, shinga danga meima masü. Saka ajaki nguadang, aji atalokba, tatalokba ka liasü. Yangtubo tamangertema liasü, aser ano mamangertema aika dang liasü, aser ano Yisu Khrista meimertema, aser par kinungertema, tsüraburtema tena liasü, saka ano pa sembar ta südi. Pa tsükchir, pa sembar, mesüra bangla pa tepsetertema idakto liasü. Nisung tapu balala aika liadang, ajaki nguadang iba kangki nung angenlokba tobo atalok. Saka shia aruba ya kodang reprangdangdir, yabo kangki nung akenlokba yimya nungto masü aji. Saka pa shia aruba yabo tamangertemi dang meteta, tamangertemi dang ajangshiba mapa ka liasü ta asübaji asenoki laishiba nung angutsü. Kechiaser, shia aruba yabo pa nütsüngtem aser pa dak amangertem dang jungkai adoka. Na? Yisu Khristai pa dak amangertem aser pa nütsüngtem dangi dang jungkai adoka sayuba shia aruba indang yabo asenoki angutsü. Aser iba pa shia arubaji pa dak amangertem aser pa nütsüngtem dangi dang jungkai adoka sayuba yagi sayur, shia aruba yabo Khrista dak chichia amangertemi dang ashi, mamangertemibo ya angatettsü tasaka ta asüba tangatetba ka idaki sayur. Aser Tsüngrem dak amangba nüburtem asoshi dang ashi, Yisu Khrista dak mamangba nübur aser pa nütsüng masüba nüburtem asoshibo, Yisu Khrista shia aruba ya tetezü makaba tatalokba ka dang asüja ta asübaji asenoki idaki angu. Anungji tanü asenoki shia aruba indang kuli kar bushidang, itemji asenoki temulungjang nung aji yuadatsü, aser item kulitem kobasa jembia odir, ne tamang agi agizüktettsü asoshi sarasadema angatsü mezüngbuba nung ayongzüker. Yisu Khrista shia arur külen, laishiba nung kodang reprangdangdir, Mary Magdalene dangi jungkai adoka sayuba, aser ano pa nütsüngtem dangi jungkai adoka sayuba, na tetsübu nung kishibang ayur atentena aliba mapa nung Yisu Khristai jungkai adoka parnok dang sayuba, aser ano ima lenmang nung nütsüngtem dangi jungkai adoka, jokola kanga dang timla ajak samar jashi süta aliba mapang nung Yisu Khristai jungkai adoka sayuba, aser leper tazüng toktsüba, leper tazüng lirasüba, item kulitem ajak to laishiba nung kanga dang jangja shia lir aser ajakji asenoki kanga dang jangja meteta lir asünung, ni item laishiba nung indang indanga zülua alibatemjibo tanü mashitsü. Kechiaser asenoki aji aiben dang angashiba. Saka itemji asenoki temulungjang nung yua lidang, ano tatalokba kar ajanga, Yisu Khrista shia aruba indang kuliji ni kar yangi tanap lemsatepnü. Kodang ni kü kinungtsü kena tesendaktep, aser kena temeim indang asadanger, tanga kuli aika bushia aotsü menüngdaker aji. Kena temeim aser kena tesendaktep indang asadangtsü asoshi, kena yongtsü nung kechisa tajangshibatem lir. Itemji kuli tapensa. Reality nung, kena tai kibong nung, kena yongtsü nung kechi ajangshir. Idak nung jagi dang kena temeim, aser kena tesendaktepji asadangtettsü akok. Kena temeim aser kena tesendaktep asadangtsü asoshi scientifically kecha proof asütsü menüngdaker aji. Kechiaser ibaji reality aji. Aser kenati ajangshiba nungi ibaji asadangtettsü akok. Aser ibaji mesüka Yisu Khrista kangkidong nung asüba, aser Yisu Khrista shia arubajia, kena na yongtsü nung ajangshiba reality asüba amaji, Yisu Khrista kangki nung asüba shia arubajia aji reality aji. Shitakba nung atalokba. Anungji Yisu Khrista shia arogo ta shitsü asoshi scientific reasons aji kecha bushia aotsü menüngdaker. Kü kinungtsü kena tesendaktep, aser temeim asadangba nung kena experience kuli tajungtiba asüba amaji, Yisu Khrista asüba, aser Yisu Khrista shia aruba kulijia, Khrista dak ne tamang agi ajangshibaji kuli tajungtiba aser ibaji kuli tulutiba asütsü. Aser ibaji asenoki temulungjang nung yua atatsü ibaji mezüngbuba mepishir. Aser ibaji yua alidang, shia aruba kuli indang. Shia arubaji kü tamang ajanga dang, ni dang ajangshitsü akoka ta asübaji temulungjang nung yua atadang, ni shia aruba kuli indang kar yamai shiner. Mezüngbuba nung, nisungtem dak, Yisu Khrista nütsüngtem dak, Yisu Khrista sülen anidakba, pa nütsüngtem dak atalokba kuli ka ni idaki mezüngbuba nung shiner. Kodang Yisu Khrista Yihuda nungertem to agi kangkidong nung to anguloka kodang Yisu Khrista to tepset, nütsüngtem dak tatalokba to tesüngmangtsüka ataloka lir. Parnok to kanga dang tezüdanga to. Aser parnok teimla ajak to sama to kaji. Kümbai ka to, Yisu Khrista sülen teimla tulu yir anidaka, pa tesayuba nung tashi anga, pa asoshi inyaka aruba, Yihuda nungertemi meimchirtemi kangkidong nung tepset. Par tanishir, par master, parnok rongnungi tasüba agi pela benoa adok. Anungji parnok iba mapang nung tezüdang to tuluka liasü, aser parnok teimla ajak to samar tokra aliba mapang kaji. Ano aji dang masü saka parnok to kanga dang tsübutepaji. Yisu Khristai parnok anir senzüba mapang nunga, aser Yisu Khrista parnok den tena aliba mapang nunga parnoki rishi kangshi aika dang achiru. Parnok anemer aika dang lir, parnok arishir aika dang lir, aser tang par master, par tanishir tepseta tokogo. Anungji parnok dak ya, na, anything can happen at any time. Iba nütsüng dak, iba tia nungji parnok liasü. Anungji kanga dang tsübu süda, ki shibanger aliba mapang, ibaji parnoki ajangshiaji. Aser ano, kangkidong nung angelokbaji, Tsüngremi atakatemba ta parnoki bilemaji. Anungji, question aika dang parnok mulungjang nungji asüngdanger. Tsüngremi atakatemba na ya, asen lenir, asen tesayur ya. Aser ano, iba yongji, ibala tajangshiba, aser ibala parnok tangatetbaji ajanga, Khristaji Tsüngrem chira ta asüba nungdua parnok aji tamang makateti küma adoktsüba situation ka parnok dang ya. Mapang tatsüka tsüngda nung item ajunga to parnoki ajangshir. Aser ni mashiba aika dang koda masüba shisa pulu aser parnok asoshi teratettsü aika dang parnoki ajangshia arogo. Saka nütsüngtem to, tashi miti, iba ama tajangshiba nungdo jokola, pei pei old provision to agi senshia aotsü tenzüka liasü. Saka ano, mapang tatsüka tsüngda, parnok to ano asen denshir meyipa aru. Aser mesen denshir meyipa arua, Khristaji Messiah, aser shia aruba Tsüngrema, aser Khristaji taküm lir ta, parnoki sangdonga jajatsü tenzükaji. Kechiba aji? Kecha ta makai dang, Tsüngremi parnok nütsüng ka asütsü asoshi toktsüba wadang nung, kecha ta makai dang, taküm tepiyong Yisu Khristaji Messiah, Tsüngrem chir aser taküm aliba Tsüngrem ta, iba osangji sangdongtsü parnoki mulunga bendanga agütsür. Ano mapang tatsüka tsüngda nungji, parnoki meyipa arur inyakbaji tesüngmangtsüka kodang reprangdangdir jangratemtsüka lir. Parnoki iba mapang nung inyaka jajaba mapang nung aiben machi majemba tia ajangshi, aser ano memejangba tia parnoki ajangshi, mesüra bangla temerenshia parnoki achiru, rishikangshiba achiru, aser tepok daki aoba tia aika dang achirua liasü. Ajisa kasa, parnoki Khrista asoshi taküm rangben bendanga agütsütet. Tutsübo nung inoka rongsüda südaktsüba, kangkidong nung langbushi shila metaba, item ajakji arema parnoki Yisu Khrista asoshi taküm bendanga agütsütet. Item ajak inyaktetbaji tanga kecha agia masü. Saka parnoki Yisu Khrista shia aruba, aser taküm aliba anguba, aser ajangshiba ajanga liasü ta asübaji kuli ka angur. Nütsüngtem dak atalokba kuliji, parnoki item tia ajakji lia kasa, tanaben arur külen, Khrista asoshi taküm bendanga agüja tenzükbaji ajanga shia aruba kuli ka angur. Tanabuba nung, yimsü kecha nunga mamangba nüburtem dak atalokba kuli ka ni idaki shiner. Yisu Khrista asüba mapang tashi nung, tunu Yakob ya skeptics ka liasü. Yimsü tesayuba kecha nunga mamangba taküm ka pa ya liasü. Pa ya Yisu Khrista tesayuba anemer ka, aser tesayuba kecha nunga mamangba tamanger ka pa liasü. Saka Yisu Khrista asüba sülen, Yakobi Yisu Khrista tesayuba yimsü agizüka tamanger tajung ka pa aji akümba asenoki angur. Aser iba indang ya, otsü zülur historian Josephus pai yamai ka shia lir. James, the brother of Jesus, who was the leader of Jerusalem church, was stoned to death because of his belief in his brother, ta shia lir. Jerusalem nung, Jerusalem arogo nung lenir ka pa liasü, aser pai teti tesayuba dak amangba ajanga lung agi onsüta asü ta idakji shia angutsü. Yakob temulung meyiptsüba tanga kuli kecha maliasü akok. Yisu Khrista taküm alidang pa tesayuba talubusa dang lir. Aser Yisu Khrista inyaka jajabaji Tsüngremi pa amshibaji pai ngua dang lir. Saka mamang. Pa tesayuba anema dang pai inyak. Tanga kuli pa temulung meyiptsübaji kecha asenoki mangur. Saka pa Yisu Khrista shia aruba ajangshiba ajanga dang pa temulung meyip aji. Yisu Khrista shia arubaji pai jangja ngutet. Aser ibaji ajanga pa temulung meyip. Skeptics tem temulung meyipbaji yimsü tesayuba kecha nunga tamang makaba nüburtem temulung meyipbaji Yisu Khrista shia aruba kuli tajungtiba rongnung ka ta asenoki angur. Tasembuba nung, Yihuda nungertem asoshi, parnok social structures, mesüra bangla parnok sobaliba, parnok culture, ibaji onsara dang parnok asoshi tongtibang liasü. Anungji, par tradition nung, parnok aji culture, parnok sobaliba nung, melenshitsübaji aibelen olura ta parnoki züngshia. Saka Yisu Khrista kangki nung angelokba sülen tesüngmangtsü kar ataloka lir, par inyakyim nung. Abraham aser Mosa mapang nungi temenen tatok asoshi, Tsüngrem nem parnoki shiruru tenla, shiruru zü tenla, mesüra bangla burnt offering balala parnoki aji agütsü. Aser ibaji ajanga parnok temenen nungi tatok angur ta asübaji parnoki amanga ibaji inyaka aru. Saka jungbena Yisu Khrista kodang asü, parnok rongnung iba inyakyimji anena toktsür, Yisu Khrista tesayuba dak aikati amangba otsü asenoki angutsü. Aser iba sülenjibo jokola parnok asoshi burnt offering masü. Parnok temenen asoshi Yisu Khristai pa azü tenla agütsüogo, pa taküm tenla agütsüogo ta asüba tamang nung agizüka, Yisu Khrista tesayuba nung jajaba tamangertem jenti atalok. Aser ibaji tanga kecha agi masü. Saka item jagi Yisu Khrista tasü madak takok ngur shia aruba jangja ngutetba yong liasü ta asübaji asenoki angu. Ano parnok asoshi Sabbath ya kanga dang tongtibang. Honibar shia Sabbath anogo, aji parnok asoshi Sabbath ji honibar lir. Anungji Sabbath anogo nung kanga dang aji kecha meniaki, kanga dang metsüngareta parnoki külema amung. Aser iba Sabbath day kanga dang junga observe asüba jagi parnok Tsüngrem tsüngdang shitak aliba, mesüra bangla parnok tekümtet akaba, mesüra bangla parnok par nation den shitak tashi anga aliba temaitsü liasü ta sür. Saka kodang Yisu Khrista kangkidong nung angenlok, kodang pa asü, küm 115 tashi benshia aruba tradition to melenshia. Honibar to masü. Saka honibar to toktsür deobar anogo nungang tamangertemi külema mezüng arogotem nung, iba to deobar anogo jang kanga dang metsüngareta meshiteta amungtsü asoshi parnoki tenzükaji. Iba temelenshijia tesüngmangtsü ka liasü. Ano ibala mesükba Yihuda nunger tamaren sobaliba aika dang, Yisu Khrista asüba ajanga melenshidaktsüba aser temelenshi bena aruba, aser aji parnoki Yisu Khrista shia aruba anguba aser ajangshiba ajanga liasü ta asübaji angur. Tatemsa yangi kuli ka shinübaji, arogo tenzükba otsü to kodang asenoki reprangdangdir, Yisu Khrista sür mapang tatsüka tsüngda arogo to tenzükaji. Aser ano mapang tatsüka tsüngda onsara dang kera arogo to zina ainba asenoki angur. Otsü agi ashir, küm 27 tsüngda nungbo, chuba aliba yimti Rome, Caesar's Palace tashi tonga oa agi arogoji renloka asü. Aser Rome Empire ajunga nung arogo jagi atsüngbanga adok ta sür. Küm 40 tsüngda nung. Aser arogo yamaji kera ainbaji, Yisu Khrista tepsetba kecha jagi masü aji. Saka Yisu Khrista shia aruba jangja anguba aser parnoki Yisu Khrista shia aruba ajangshiba ajanga iba nungji ajemdaker ainba liasü. Laishiba nung zülua aliba kulitem den, ano item tatalokba ya kodang junga shisadangdir, atangji shia aruba Khrista, taküm aliba Tsüngrem ka dak asenoki amangera ta tali asenok tasü itaktsür. Laishiba nungi Mary Magdalene dangi Yisu Khrista sür shia arur jungkai adoka sayuba, ano nütsüngtem dangi jungkai adoka sayuba, ano ima lenmang nung nütsüngtem dangi jungkai adoka sayuba, leper tazüngtoktsüba, item laishiba kuli tejangjatem denji ano tatalokba kar dang shia arubatemji, nütsüngtemi parnoki ajangshiba aser amangba asoshi taküm bendanga agütsütetba. Taküm bendanga agütsütetbaji tanga kecha kuli masü ako. Taküm aliba Tsüngrem parnoki ajangshiba yong. Ano anema busür, yimsü tesayuba kecha nunga mamanger skeptics, Jakob ama, mesüra bangla Paul nunger ama melenshiba, aser Yisu Khrista asoshi taküm bendanga agütsüba. Ano küm noklang aika kanga dang metsüngareta amshia aruba Yihuda nunger, aji parnok sobaliba, parnok culture, social setup, item inyakyim aika melenshiba. Aser mapang tatsüka tsüngda nung arogo kanga dang kera renloka ina, Roman yimli ajak atsüngbanga akümba. Item ajak ya tanga masü. Saka sa, parnoki Yisu Khrista Kibuba shia aruba tejangja ngutetba yong, aser iba shia aruba tashi jagi item ajakji inyaktettsüsa parnok ajungketa yariba yong liasü ta asübaji asenoki angur. Aser item kulitem ajanga Kibubaji shia arogo ta tanü asenoki kanga dang jangja angur. Iba Khrista shia aruba shi, shirnoki pei tamang ajanga ajangshia, jangja angateta, shirnoki agizükteter, parnok dakji item ya ataloker ta aser ni laishiba tokong kar shiner. Mezüngbuba nung, 1 Korinth tapu 15 tokong 17 nung, aser Khrista shia marudaktsüra, nenok tamang amajok, nenok ano pei temenen nung lir, tetezü, Khrista shia maru asübo, temenen nungsa asenok to lila aji. Saka Khrista shia aru nung meimchir temenen nungi alangzük. Kibuba shia aruba ajanga tanü na temenen talenba nungi sala chiokba taküm ka na lir. Tanabuba nung, Osang Tajung Johan tapu 14 tokong 19b nungji yamai shia lir. Ni taküm lir. Ajaki nenoka taküm alitsü. Tetezü, shirnoki pei tamang ajanga Khrista shia aruba ajangshir. Na? Reasons, rational, item reason ja ajanga masü. Saka shirnoki tamang agi Khrista shia aruba ja ajangshir. Parnok nem peria aser sünga aliba taküm ka dang masü. Saka sa kodanga masüba teti taküm, eternal life, teti tekümtet salvation ibaji agütsür. Tasembuba nung Johan tapu 14 tokong 2b nung ashir, kechiaser ni nenok asoshi talidak renemi aotsü. Anungji shirnoki tamang agi Khrista shia arubaji agizükteter, parnok asoshi kotak nung talidak pai renemtsüra ta asür. Aser ibaji tejangja. Na asoshi kotak nung Tsüngremi talidak renemja kar. Kotak nung talidak akaba taküm ka ni asütsü, na asütsü koda Tsüngremer maongka tulu. Temeim atianu, meimchiri temenen menaba yong Khrista kangkidong nung meta, saka sa otsüji idakji metembanger. Saka tasü madak takok ngur shia arogo. Hallelujah. Shia aruba Khrista dak amangba tamangertem asenok. Aser Easter osang tulutibaji pa shia arubaji asütsüji. Kechiaser pa shia aruba ajanga alima meimchir nem temenen nungi alangzüker nüchi agütsü. Asenok nem teti litettsü tashi agütsü. Aser kotak nung talidak pai renemtsü. Aser Yisu Khrista shia aruba yabo pei tamang, na? Pei tamang tajangshiba, aser pei tamang ajanga dang jangjara ta aser scientifically proof kecha asüa bushitsü menüngdaker, yabo na individual level nung, na personal level nung dang nai ibaji jangja ajangshitsü akok. Kechiaser shia arubajibo tamangertemi dang meteta ajangshiba mapa ka liasü. Tetezü, shia aruba yabo Yisu Khrista akaba nüburtemi tamang agi angatettsüba mapa ka lir. Süra Kibuba shia arogo ta asübaji, tanü na ya ne tamang agi koma agizükteter. Kibuba shia arubaji, tamang agi ajangshia agizüktetba aser iba asoshi Tsüngremer temoatsü tenangzükbatem ajangshiba tamanger kaka asütsü, Tsüngremi asenok ajak moajang. Yisu shia aruba osang tajung tulu asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser asen sanüker taküm aser ministry ano tali moajangma ta onok sarasadem. Tekülem tembanga ano maneni ajaki sarasadema anga alidang, Praise and Worship team ajanga osang tajung ken tenemsür ka pa lir, tanga tentsü asoshi mapang agütsür. Shitir pa lir ni metet, pa ola ni angashir, pa taochi ken angur, tenüngdaktsü nükteti pa anasa, pa lir. taküm len temesü nung pai kü den jaja jembir. Pa lir, pa lir, tekümtet agütsür, pa taküm lir koda metet, kü mulung nung pa lir. Alima nung pa meim teyari ni angur, kü mulung ani aka ni tezü madangtsü, yimru ajak ajanga pai anir ni metet, pa arutsü mapang tezü adoktsü. Pa lir, pa lir, tanü pa taküm lir, taküm len temesü nung pai kü den jaja jembir. Pa lir, pa lir, tekümtet agütsür, pa taküm lir koda metet, kü mulung nung pa lir. Pelatepba O Khrista, ne olai kentena, Yisu Khrista chuba dang tatem makanüngsang, pa bushir tentem yimla pa angur teyari, yamai temeimer tajung melika. Pa lir, pa lir, tanü pa taküm lir, taküm len temesü nung pai kü den jaja jembir. Pa lir, pa lir, tekümtet agütsür, pa taküm lir koda metet, kü mulung nung pa lir. Iba anogo tulu asoshi sarasadema ata aliba ama, tekülem tenzüka sarasadema tenzükba ama, Tsüngremi asen sarasadem langzü nung Tsüngrem tenüng maneni asenok ajaki sangdi. Aser yangi sentong nung atazü aliba ama, shilem agir ajaki pei tajungtiba nung shilem agi nung nenok danga kanga dang pelar. Tatemsa iba tekülem tembanga Reverend T. Ariba Imchen dang iba tekülem tembanga sarasademtsü asoshi asendanger. Asenok mokrem malidang sarasademer. Tiyanglur taküm Tsüngrem, na shia aruba anogo tulu nung onok pelateba, tenüngsang den tushi tulu agüja, Kibuba iba sentep sentong, tesüngmangtsü takok nung ania aruba asoshi, ne nem tenüngsang agüja, pelar aser tetushi tulu agütsür, onok amangba purnem, tanü taba nung, Kibuba saka, iba shia aruba Easter, anogo tulu amungba den onok mixed feeling lir, aser ibaji Reverend Yimli Jamir taküm kibong, külemi tenzüktepa arur külen, anentsüsa aruba Free Will agiba anogo tulu, ne temoatsüba nung, item taküm mapatem nai temdanga ania arutsü nung, pela sütadang ano, maneni dang, iba sentong tulu takok ngudaktsüba asoshi, tenüngsang den tushi tulu agüja, Tebu Techir, Tanela Temeshi tenüngsanga dang, onok senshia liaka, ne takokba teyariba, tang aser tetidang lidakjang ni ta, moaja sarasademer, ya jak teti Kibur ne mulungsang. Amen.